Good morning, Jatanano. They lam sogo din ni ketal blogo. Tabung kai angka phungni to koya ko dubrogri pai jira. Kai dini tam khaijak no saimi ko pajak khai manarok no phunok nai kedai tong dido. Chini nokni naithokti ko kosamti tei merengti korolai tong borok kok bo buji tong si borok chini. Tabuk hangkai Goria mairom saini nai tongo chobo chokje ko tini ke kisa on bangi chanai kaon bangi kisa sana musuma haing tong ka hanei tabuk chokrana ko sab saije ko ngba phatar langgai ya khoi chok naita oro bisir kun mapsi nai jagya haino siloina haro tini ke kisa no khlainai asuk kabang khlaya sadrok no maisla asuk krai dobon dong ta thapla agai budak Naba sipsi param pai tong ko sathai bana naba tong da ni ko kan amti ni sa thandang ko ngai sa kriya tabuk sombedi kena tak sekang sombi tanai amon rasi ka hampa sunai sekang ko sombi tani kena Citra bang mani hadi pura kosam gitu. Tabuk hangkai mai rumrok somuya koi jiboni muisong na hanai toktei rukna ni bago sui tong mani dini ke toktei bai dal sanai ke dal to sekang no somuya koi toni jak ke tabuk suya koi rikarok tabuk toktei bo sui bai bika ge rukri sinai toktei saya dal kok sisi dini ke dal bai toktei sanam sung ke bat dini ke songnai tabuk hai lai sugrana ko lai sikhabe akoi toni rijak lai sui pai beke ko tabuk isa tei sokori toni rinai yang ko dal bai toktei dukmani bo munkha tini ingka pai le yang aun khaine ni mui bo songna ni ba tabuk thok pok sawaya koi toktei sikang baja khlainai somsati sapul na ka kai baja khai jana ko yang mo sorok bo pes khlaini harka tei tokri baja khlaimani bo munkha tokri kaisa anga bokri si kogi thangsu ge yang sombas ruya koi tabuk dal sikani dikrana dal hanga teisa tei ruya koi som sati ruya teisa rukoi dikraka tokri ti khlaimani yagulo ke tabuk kisab tei ruya kutobu sitongkha tokri jeo bokri kak sangkang sawi sisi su moyo hangkai paspati si songsiu tei yang go muya bo songwi tongo kunungnai jarakri kaya ngo paile yani bagui awan bangai khaine ni hinai lai rok bo sui tongkha kaba tabukha mui rok bo munbai kha awan bangai khlaisina oro mairum suya ko somkisa rekha tei narikra korogini haka narikra angka miyani te khaksa tongko gabono no kurogya koi rikata kisal bahai motomani hinai narikra tongo tongma khai khaksa khangke phungno selo hinai jeo khaksa tongmani abono no kisa bahai ngtrok hinai riuri khata sabul pai khei ko tabukhai bangai sinam kana jotare diklaini hapaikya lai rokna hapaikya tei waru rokna hapaikya tabuk sinam kana tinke lai thungjabli kisa satungo toni jak kamono bahai no saimari jara jang kichik thangbai no
waru bulok ba suka mo sampai kayak kok kaisa waru basel lok kanai di pura mus muncla awan celes log itu waru kok kan matona ringan mani sekana ringan tahu waru kok biar khalai pengen aku dulu mau pura khalai pengen kayak video apa gitu khalai pengen ketabu kayak kok ke warung kok kisah bara-bara kayak khalai pengen kayak ketabu kayak rusinai kok karena ori rusinai tabu kayak tabu guru-guru di kana saya diketap bawa dari kan takari baik kalau bersih tabu ko mai chana ne khuri ni harka soja khaksa rai ni harka tini dalo kisa setui kom ngai thangka ka mai chagra na tabu hangkai awan bangai mon kha kari oi rikrana koi ko resinen tei kosalan bagai mau kasih yang itu ngai betul mulai muka waruk yang itu ngai ko hari baik ya tamu kai thajungo muda muka henai takari kulogai nai masih apa pura hoku nanggai ya go pura mau yok suka aku sendi pulika kisah tandang tangga biti bokering keba tabu khai lama di kisah himna hani yang kau mani ayang go alisa nasing tongko kisah tabu soiter baca naik kena ke kisah himna kena hani tabu nongkor paitrok nokni ketorok mai bor bajak as naik tong tokai kekerang puno ha kosam hasing tong na ahla mokol bayang ekdom naik tong tong lama kepan kere Sino lama kina rok bolong tong mekia Durga Puja gana sara motei pores karang liya wata sio kang hui ta hai ban nan nuk sang no boy am kang hui pa na gesung tabuk himlai tong am ka juta khawai chi si sung ta kha berai tong wo berai tong berai tong ta oh hisabi mali tabuk si kisah beraya koi nago phayaon bagai sana hanai khogoi na hantro sani gana kisah eko tabuk oro han moste ko to han moste to hangkai suk to khamba kari ba ko moya basanai hawan bagai jong ko muke khitung ji sana na lo tabuk tuan sinai do masai pegeran aku